Bini basa botoi rok yakarui kalangoi thangjak kosto khai to wani bera rok bai thangka bongno bongbusuk chajaknai busuk nungjaknai maphano jibono tai yakar bi kaisa bo nung jodi kitsa po kamaya o kitsa ni deni bo bongno kitsa se charano bole bongbusuk chathai nè बताओ nè बताओ nè बताओ हम दिल चुके हैं सनम तेरी कसम anh kia cô cái anh kia sao anh kia cô cái đây là còn chết hay nữa cơ để nữa sẽ là chết hay nữa cơ हम दोनों जारी गया Hello, khulumka jotono welcome back to my channel. So tini kisa kok sagano kaisa jagani charlung perasura betoli parani so bura bai buri mangnoi kainoi bo kosto khai tung jago jago Bongni bomong khai Borendra Lal Tripura bai Probati Bhala Tripura Bongno bini basa botoi rok yakarui kalangoi thangjak bini basa botoi khai kaiburui birok kainoi chalarok asok je kosto khai to wani bera rok bai thangka nokhung sakango bo nokhung koroi polythene bai se Ojong nunggoi tunggo chini ashe-pashe kabang omtoi kosol je maphano arakhai kalangoi thango pasagira ne asok gorja khaika asok lekha pora phonongoi gorja khaimani chayagoi khanoi yagoi bok asok kirani gorja khai tisamani asok bok arakhai maphano arakhai se khaisio arakhai se kalangoi thangsio tabo question omtoi kosol phaino je maphalai asok gam khai jodi gori tisaka charya khanoi ya khaioi asok je bongno buruk khai ka buruk kharoka इसके tabuk ta maphani phrongnai dai de dus bul naki basa bodoi nayo amol bole hinai so anglai uno sana ekdom imo truth che je imo basa bodoi dayo se amo dus onai maphani rotani dus ontai maphalai basani gamche nayo tabuk basa se gorja ungoi payoi mapha bura ungkha buri ungkha bongno palungni nango tini charanani khanonani omulo bok seleyoi maphano arakhaioi kalangoi thangjak bongni basa tabuk bongni basa butui rok chalalai thangka buri lakha maphabai pothe aphaika so tabuk lai iskai bini basa butui rok chalalagoi biri lagoi thangka songchar khaidok mase kaisa phase kaisa bole to bogno kisa palo nani bo asaktami namrok jathai pura buri ungkha tabuk boyo songkha khanamte thino tinite thino omte kosol so bogno bongbusuk chajaknai busuk nungjaknai bongni busuk aro cha para tukshi somni bagoi anglai samo je jibono phaioi laibo maphano jibono tai yakar bi kaisa bo nung jodi kitsa po kamaya o kitsa ni deni bo bongno kitsa se charano bole bongbusuk chathai busuk nungkai so tabuk ang kaisa example rogoi sana omo khade ani papa lai thui thanjaka 2016 sal so bo 2016 sal thui payoi papa lai agio job khayo Khagasori jela porishod dayo বেসরকারি tle papa thui thangloi payoi chini kisa problem ungkha chanani nongnani tungnani jebu problem ungkha mama ro kosto khaioi chuna asok honors complete khairoka asok mungsa kuri dayo bo menis khai uru ni je khaipu kosto khai chung choli apuni papa thui payoi to odinot rogo ojora rogo chuchoi hoi chungnai baksa phaioi mama chuchingno pologo mama tabuk je mama ni boma phule bo chuchoi nongji video rogo no video rogo khai bye moja mosti khai tung bokle chuchoi no mam chuchoi chokmai baksa kabang 2 3 4 5 bosor kabang chungbai tongkham tabu se bo mamurongni ro thango to jora rogo chuchoi papa thei paye kabang chungbai tungja
Asal mama chini chani nungi kosto kaisa ba ojara rogo to tabuk se dada omtui job khayo apni lai dada job bo mai ya kho তো অজনা রগো পাপা আরেকে থুই থুই পাইoi মামা এত কষ্ট খাইoi জন্য বো চারদো পলং তো so অজরা গো মামা চুচুই চিনি নগো তুঙ্গ চুচুই নগো বো চুমে পাকসা খাই তুঙ্গ চাদো so mungsa ang muna sapne je tabo basa butui rok lai maphano yakare kalang doi thando bok songjar khai do biri lado kyo chala lado ske bogle songjar khai tai jamago ingo mano kosto khayo so kicha ma bai phakai sano palung nani buso eso namro ja tabo rongni ang burungni mentality no buje mania tabo borok khai emo je mapha basa girano gorja khai toru rugoi chala biri gam kru khai kai holkai maphano aro jeya maphana aro sangnaya onti kosol khai sungje kosto khai ma tungjak do kundo kaisa gam koroi kannani basago kamung chubung bongi ro gam koroi bongi nogrok asal je bera kichi kapla onti kosol mane aglai nongoi se are khai onti rong no khai maya nang jaro bira khai ani le tabo mungsa khoi ko honestly ani to jodi onti kosol hai kai samukro tuilai মানে হিমিশনে ang tanggui se bono help kai makabo honestly and tabok ani mungsa kure ko nungni sako bukhok bai se sagoi onti kosol kai sado tabok ani rang pija kure ko mungsa kure ko ang onti kosol hai kai je bono help kai mandra onti kosol unya ko ang bono hal je kai nai jeso kamai ang tabok bo ang no sawo je ang jadi YouTube bongi onti kosol hai kai rang kabang lo kamay yung matay nang tokina nurubi kayo ani mata bo papa ni boma chejoy bo pura bishana dini bo bacha niya tabo bo mama bunu thangoi daily bunu thangoi take care khaini thago ri chu mai chu jana nai ola ain chu thon bo take care bo khaitle bo kaini milai oi so mama tabo bo thangoi ara khai chu chu bo chu take care khai so in the background history অনেক তোমা মামা চিচিন থাঙ্গাই আসে কেয়ার কে মানে মানি দিনি আসো যে কাবাং জ্ঞান মানজা মানে ইমতি জাগারো না যে লেখা পড়া থুখাইছে লো স্টাডি খাইছে লেখা পড়া শিক্ষিত রকসে অমন আর খাই মানে বা লেখা পড়া তুমি না নিবো নিনি যে রিয়েলিটি যে একটা চেক মান রিয়েলিটি চেক মান চিনি লাইফনি so nongoi ei naitikota je morality na chungje nongoi man somna nongoi shimano je musujera burumi laibo ina important job sal mamani ni babang onte ko samai kai gyan buddhihin made mamani ni kabang onte hai manjang mamani asak lekha pori sia ko class 8 e jara se pori ja